Garage PM Service, bonjour. Vous avez été plusieurs à me demander la suite et l'état du véhicule série 5 E60 530D 218 chevaux. On n'a donc pas pu faire de vidéo par faute de temps, mais on a le rendu final, donc le résultat. D. Comme vous pouvez l'entendre, le moteur démarre correctement, avec un remplacement du groupe autopropulseur ainsi que de la culasse, des linguets, des poussoirs et des arbres à cam. Voilà, c'était une vidéo BM Service. Merci et à bientôt.